Ein Cynllun Blynyddol 2026-27, Iechyd da, bywyd llawn. Eich iechyd ein blaenoriaeth. Mae Ein Cynllun Blynyddol ar gyfer 2026-27 yn adeiladu ar waith y llynedd ac yn nodi siwt rydym yn anelu at wella iechyd ein poblogaeth a gofalu am bobl yn ddiogel ar amser ac I safon uchel. Byddwn yn parhau I ganolbwyntio ar y rhai sydd angen gofal ar fwyaf bris, gwneud hi'n haws cael mynediad a gwasanaethau yn eich cymuned mwyn aros yn iach, canolbwyntio ar atal, lleihau arosiadau hir, gwneud gwelliannau parhaol I siwt mae ein gwasanaethau'n cael ei redeg. Dyma rai o'n cynlluniau ar gyfer y 12 mis nesaf. Helpu mwy o blant I gadw bwysau iach. Helpu mwy o bobl I gymryd rhan mewn brechiadau, archwiliadau iechyd, sgrino am gamser a gofal diabetes. Cryfhau ein gweithlu, yn enwedig ein staff meddygol. Sicrhau nad oes neb yn aros dros 45 munud I gael ei drosglwyddo o ambulans I ofal ysbyty. Sicrhau nad oes neb yn aros yn hirach nag 8 wythnos am brawf penodol. Rhoi cymorth iechyd meddwl mynediad agored ar waith gan ei gwneud hi'n haws I bobl gael cymorth. Cytuno ar gynllun hirdymor I wella a diweddaru ein hadeiladau a'n cyfleusterau. Canolbwyntio ar atal a llesiant, nid salwch yn unig. Lleihau ein heffaith ar yr amgylchedd drwy cyflawni ein cynllun datgarboneiddio. Datblygu ein cynllun gwasanaethau clinigol I gadw gwasanaethau'n ddiogel, yn gynaliadwy, yn hygyrch ac yn garedig. Mae angen I ni newid I wneud gwelliannau parhaol a byddwn yn adfywio ein cynllun drwy gydol y flwyddyn. I ddysgu mwy am ein cynllun blynyddol ar gyfer 2026-27, ewch i'n gwefan bi.phydd.gig.cymru/cynllun-blynyddol.